de mon lit, chantaient très fort les oiseaux du jardin, comme je les entendais autrefois au printemps. Et je me dis, c'est merveilleux, mon oreille entend de nouveau très bien. En reculant, au moins, n'allez pas écraser cette fleur qui depuis si longtemps vous suit toujours au bord du vide. Une violette, je crois, plus sucrée que vos lèvres, et retombée, tuée dans mon rêve, à jamais. À jamais, mon rêve inachevable, où ne vous retient rien, puisque je suis l'oubli. C'était un arbre qui cachait la forêt, immense, comme un clair de lune sur l'océan. Petite fille, ma grand-mère y avait construit une cabane. Il était alors devenu l'île aux enfants. C'était un arbre qui récitait Fernando Pessoa. Le travail est le père de tous les vices. Je ne me savais pas feuillu. Voilà que je donnais de l'ombre et j'avais des oiseaux dessus. Je cachais ma sève divine dans ce fût qui montait au ciel. Mais j'étais pris par la racine comme un piège naturel. Ah. L'empire des morts. Il avait l'air si malheureux. Moi, j'en avais les larmes aux yeux. Je suis allé le consoler. Et c'est alors qu'il m'a parlé. Tu sais, petit, j'aimais la vie. Mais aujourd'hui, tout est fini. Le monde a perdu la raison. La pluie est devenue poison. Va voir les hommes dans leur usine. Dis-leur d'arrêter les machines. Alors, j'ai couru comme un fou. Et j'ai crié, arrêtez tout! Arrêtez tout! Vous êtes en train de tout détruire! Demain, c'est la forêt qui va mourir! Mais ils ne m'ont pas écouté. Alors, je me suis mis à pleurer. Je n'irai plus dans la forêt. Je n'irai plus, non. Plus jamais. Et lorsque vient sa propre mort? Il ne la reconnaît pas. Il croit que c'est la vie. Et il se prosterne en pleurant. Jadis, les arbres étaient des gens comme nous. Plus solides. Plus heureux. Plus amoureux, peut-être. Plus sages.